Byenveni pour topik konversasyon. Demen pou annan Minis pour Finans ki pou anons bidze pour lannen 2021. E byensir, an se moman i annan bokou lensertitid lo kwa ki kapab pe ganny anonse demen akoz nou bann problenm ekonomik ki nou pe fer fas avek. E sa ti ganny adrese pli boner par Prezidan Ramkalawan dan son SONA. E ozordi, mon annan Msye Robert Grandcourt ki zwenn nou ozordi bomaten. Msye Grandcourt i en ekonomis. Bonzour Msye Grandcourt, konman sa va? Bonzour Barbara. Tre byen. Byen pas ou wikenn? Byen, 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 byen pare pour analiz en pti pe tou sa. Rekomans sa semenn e analiz en pe ki pe arive dan nou pei. E ozordi i annan en anons ki pou ganny fer par Prezidan Ramkalawan e bidze, alor nou pou bizi. Konman en bon sitwayen, nou bezwen swiv, nou bezwen annan lopinyon, nou bezwen fer konnen nou lopinyon. E byensir, akote mwan, mon annan Msye Marc Hoareau, ki li en biznesmenn. Msye Hoareau, byen? Tre byen, bonzour. Mon dir ek mon madanm bomaten, premye fwa mon leve granmaten koumsa, pa anmenn mon zanfan lekol. So, ou'n fer mwan lev boner. Ler ou fini, ou a dir mwan si ou pou vin ankor. Pou vin ankor. OK, Msye Hoareau, Msye Grandcourt, byen kontan pour ganny zot dan nou progranm. E zisteman, nou konmans avek, byensir, bann lanons ki Prezidan Ramkalawan ti fer resaman dan son SONA, kot in annan bokou reform ki'n ganny anonse, par egzanp, bann ki kler dan lespri dimoun, URS, GOP, Air Seychelles, e byensir bann board ki'n ganny, bokou ki'n ganny, ki'n fermen, e byensir bokou, bokou. Petet pour zot, pour nou konmanse, letan nou pe tann dir pour dir nou lekonomi i dan problenm, gouverner i vini i dir, Prezidan i vini i dir, nou sey abzorbe, nou sey dan lakour, sey mazinen, konmsi, be ki pe arive vreman? Petet pour zot ki dan biznes, konman ekonomis, petet eksplik nou Sesel, ki degre problenm nou lekonomi ladan? Mwan, konman mon war sa sitiasyon, se i annan en problenm grav ki'n provoke par COVID. Me selman, nou pa kapab met tou lo ledo COVID. I annan en gro problenm ki ti reziste, ki ti egziste avan COVID, zis COVID in fer li agrave. Ou pe dir mwan mismanagement avan sa, kwa? Mon eksplik ou. Ti annan mismanagement, ti annan spesyalman koripsyon. Pandan sa 43 an, lakantite koripsyon ki'n arive isi Sesel, nou konn tou, in ganny devwale, i annan rapor e tou. In met nou pei ozordi dan en sitiasyon ki nou rezerv dan Labank Santral, dizon, i ant 400, 500 milyon, depann sa ki ou kapab servi, sa ki ou pa kapab servi. E rezilta sa, se ki nou vre rezerv ki pour gouvernman i dan lanmen en pti group dimoun prive. Sa bann dimoun prive in profit swa later gouvernman, swa zot pozisyon pour kontrol resours gouvernman, dan fer vini manze, fer vini tou sort kalite, aste keksoz, ki zot in ranmas en kantite larzan. E alor, sa larzan ki'n anmase i bokou, bokou plis ki rezerv gouvernman. Alor, en bi, se ki mannyer nou pou kapab trouv sa resours, parski sa resours nou bezwen li pa dan 1 an, dan 2 an, dan 4 an. Sa resours nou bezwen imedyatman, parski ou konnen nou pe sey pret larzan pour nou bidze, mon krwar nou'n pret lanmwatye larzan ki nou bezwen, savedir i annan en reaksyon. E sa ki mon kren, se sa lorganizasyon ki'n ganny kree pour sey rod sa larzan, nou'n depans apepre 50 milyon lo li, pa ankor war en sou sa larzan, e parey nou dir an Kreol, mon konmans demann mon lekor, e kan ou demann lekor, si nou pou war sa larzan ler poul i pous ledan. E si ler poul i pous ledan, antretan, ki pou arive? Kabri pou manz salad, Alor pour mwan sa i enportan a kour term, ki aksyon ki nou kapab fer, ki aksyon dan konteks ki egziste, ki nou kapab war sa larzan. E dan ler ou pran en ka, ou pa pou al rod en pti dimoun ki'n pran enn de papye, enn de kreyon, anmennen pour son zanfan al lekol, pour en keksoz koumsa dan gouvernman, ou pou al rode sa gro larzan. Sa gro sonm. Sa gro sonm laba, sa bann gro sonm kot nou ale. I annan en kantite rapor, e mon krwar sa en sitiasyon, in deza ganny, Prezidan Wavel Ramkalawan dan son speech in tous en pe lo la, me sa ki nou bezwen demande, eski nou bezwen fer parey nou ti annan lentansyon fer, ouswa nou bezwen fer diferans. E mon mansyonn sa pwen, parski ler mon get keksoz, mon get li lo lord grander. Ki grander, ki kantite i kapab anmennen, si ou kapab ganny petet lanmwatye avek en dimoun ki pran tou sa larzan, i plis, i a double nou reserve. Msye Mao, ki ou lopinyon vizavi lo sa problenm ekonomik? Ki kantite grav pour ou i ete? Non, i grav. E mon toutafe dakor avek Msye Grandcourt. E mon pa pou al lo la, mon krwar in tous ase lo la, ki sa problenm ki nou annan is deeper ki i ete ozordi. OK? Mon pou retourn dan konteks ozordi kot nou ete, parey ou'n dir Central Bank, gouverner labank pe dir i annan tel tel rezerv e in dir Seselwa aret depanse. For far too long, Barbara, Seselwa i pa zis depanse, wi, nou depans beyond our means. E i konmans ek lakour, i konmans ek gouvernman. Gouvernman ki'n konmanse. E gouvernman depans tro bokou tou sa bann lannen. Nou ti'n kapab anmas en bon pe plis larzan ozordi, nou Central Bank ti pou annan en kantite plis rezerv ki annan ozordi, barring koripsyon, parey Msye Grandcourt in dir. E apre nou lekonomi pa'n diversifye, nou'n kontinyen ek tourism, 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 tourism toulezour. Lanfaz lo lapes, kantmenm nou'n koze, nou'n koze, zis nou'n koz lo lapes, nou'n koz lo lagrikiltir, nou'n koz lo offshore sector, be selman sa lanfaz pa ti vreman la. Toultan, nou lekonomi ankor based on tourism ozordi, OK? So, wi, nou dan en sitiasyon tre grav. Mon krwar lannen pase, obviously, gouvernman in bezwen fouy en trou apepre pros 2 bilyon. E mon konnen Msye Nadi, right now, pe vin dir nou ki i bezwen pret, se pa, mon krwar, 200 e kek milyon dolar pour fer en bond. E Labank Santral in fer en bond on behalf of Seychelles government, sa 1.5 billion, in fini fer 1.5 billion lannen pase. E definitivman, nou pe fouy en gro trou, e sa trou, problenm, se lentere lo sa larzan. E nou ki pou peye, ou avek mwan, e pa sa bann dimoun ki'n fer koripsyon dan lepase. Me apre tou osi, nou bezwen get par devan. Nou pa kapab zis asiz koz lo lepase, e nou bezwen koz lo lavenir, short term, mid term, long term, konbyen nou pe redres pei. E i konmans avek gouvernman. E mon krwar nou pou tande dan budget speech. Kantmenm budget i pli gro ki lannen pase, mon krwar i annan en kou deviz etranzer ki pou antre ladan. Sanmenm sa budget i pli gran. E apre nou bezwen anmas sa bann dimoun osi ki pa ganny pouse, ki pa ganny pouse dan zot travay, ki pa ganny fer redundancy, because redundancy pe al arive an Avril. So. Nou koz lo koripsyon, apre lo, petet, ou'n mansyonn zafer donn en gran bidze, e Msye Grandcourt in koz lo koripsyon. Petet mon krwar i apepre 16 bilyon. 11 pwen keksoz bilyon. Me selman letan ou pe get devalyasyon roupi, mon petet mon pa vwar sa en gro sif. Mon pa konnen akoz ou pe get devalyasyon, ozordi mon donn ou 1000 roupi, devalyasyon roupi, sa 1000 roupi i ekivalan 500 roupi. So, si ou pe pran sa 11 oubyen 12 bilyon, ou met li an lanmwatye, i tonm apepre 6 a 7 bilyon, ki pour mwan i, well, mon krwar i akseptab. Letan nou pe gete konpare lannen pase. Petet dan sa ka, redundancy pe vini, ou'n dir, koripsyon, nou pe koz bokou koripsyon e 50 milyon ki bokou. Nou pe koz koripsyon. What about bann lezot kot in ganny pran, kot bann gro gro sonm ki'n ganny pran, oubyen ki'n mal ganny depanse, konmsi, ki mannyer in met nou dan pli gran pyez? Non, be mon a reponn sa bout. I mean, sa mon dir, nou bezwen get long term, nou bezwen get devan nou, nou pa kontinyen get aryer. Look, koripsyon in arive, in fini, i la. Sa, les Anti-Corruption Commission al rod sa bann larzan pour retourn avek. Pour mwan, i en bonus si i kapab anmenn sa. Later ki dimoun i fer koripsyon avek, ki'n pran, nou kapab repran. Later pa larzan. Larzan si nou vann li. E si ou get lotel, par egzanp, bann problenm, nou'n vann lotel, nou'n vann en bann kantite keksoz, e nou ti dwatet pran sa larzan, met dan Central Bank, be zanmen in ariv Central Bank. E, ben, si nou get li lo konteks grander lekonomi, ou'n koz lo deviz etranzer, ok? Mon krwar devaluation in pros pour li fini. Ok? Mon krwar semenn pase, Labank Santral, gouverner in dir ki inflow, outflow is nearly even. E in fact, inflow i en pti gin plis ki outflow. Ki enportan sa, akoz si, par egzanp, pri delwil i monte, SEYPEC i bezwen fer vin delwil. So, i bezwen plis deviz etranzer. Deviz etranzer. Si manze i monte, sa osi i annan en lenpak. Be nou'n fini ganny devalye. Nou'n devalye depi Mars lannen pase ziska ozordi, devalyasyon apepre 55% roupi. So, si ou ti annan 100 roupi dan labank, i vo 45 roupi ozordi. Ok? E sanmenm sa nou power, buying power in desann. Be nou problenm se nou net importer. Nou pe import plis ki nou eksporte. So, toultan nou pou annan sa problenm. Tou keksoz ki la dan sa studio, from your camera to your dress, you know, nou mask ki nou mete, nou ver, nou enporte. E nou pa pe fer sa. E sanmenm sa lanfaz i bezwen lo home production, espesyalman pour manze. Lo kote vezetab ek lavyann, you know, nou koz lo la en kantite, nou'n koz lo la pour, mon pa konnen, trwa decade depi mon'n retourn Sesel, nou pe koz lo la. Me ozordi nou ankor pe enport poul sorti Brezil, kan nou kapab fer poul Sesel, nou kapab sonny poul Sesel. Zis en pti koreksyon. Si roupi in devalye par 50% vizavi dolar, pa savedir ki enflasyon in ogmant par 50%, parski zis keksoz enporte ki'n ogmant pri, apre bann keksoz ki prodwi lokal, ki annan en eleman enportasyon, parey delwil, apre bann dimoun ki travay, ki vwar en pe zot keksoz zot le aste. Alors, i pa egzakteman 50-50, parski keksoz konman pwason pa'n monte, lakaz kot ou lwe, i annan plis lakaz. Alors, enflasyon i pa egzakteman menm kantite. Me eski ou krwar nou buying power i ankor parey? I pa ankor parey, i en pe, i mwens, me i pa mwens par 50% par egzakteman devalyasyon. Kekfwa buying power in perdi dan 30, 40% koumsa. Selman, just another point. I annan keksoz ki'n monte, ok? Parey en loto. En loto ki ti vann 400 000 roupi, in ariv 600 000 roupi. Pour de rezon. Enn, se sa kou deviz etranzer ki'n monte. Apre, gouvernman in met taks ankor lo la, pour anpes dimoun enport loto. So, i byen, gouvernman pe esey balanse. E mon krwar dan Bidze nou pou war, be Central Bank li, son rol, se pour stabilize, kit sa lekonomi, pour stabilize lekonomi. So, sanmenm sa Madanm Abel i kontinyen dir Seselwa, gete, si ou pa bezwen nouvo loto, pa aste enn, akoz sa deviz etranzer pou sorti dan pei. Ok? E mon krwar sanmenm sa mesaz ki'n sorti, let's use local, akfer ou bezwen anmenn en dimoun SBC, sorti Sid Afrik, oubyen dan Lenn, oubyen Langleter, pour vin train nou, ler nou annan trainers Sesel. E sanmenm sa problenm ki'n arive dan lepase. E mon very well aware ki nou'n depanse konmsi ti annan en pye mang deor ek larzan lo la. E sanmenm sa problenm lo gouvernman ki'n arive dan lepase. Tou dimoun depanse. E ou annan en Bidze, si ou ganny 20 000 roupi par mwa, ou zer ou Bidze byen kote ou. Be gouvernman pa'n fer sa li. Li, konman in fer surplus, in taye ziska IMF in vini, in dir, gete, mon bezwen surplus by 2020, by 2025, by 2030, ou bezwen, you know, reduce your debt to GDP ratio. E ler sa in arive, e mon krwar gouvernman was on the right track, but still, ler ou get labi, parey ou mention URS, ASP, ou get labi ki ti pe arive within government itself. E mon pa pe dir tou dimoun ti koronpi, parey Robert pe eksplike, zis en pti group dimoun. I annan en kantite keksoz ki'n arive ki, par egzanp, si ou pe travay ozordi kot SBC, apre ou pe ganny en cheque ek URS, be i mal, ok? E sanmenm sa ki'n arive lepase, tou, dan distrik, dan kontra, bann ki'n fer avek dimoun partou, nou'n depanse, bonnavini, i parey nou dir, nou bwar Dimans, apre Lendi nou pa vin travay. OK? Be ki zot lopinyon vizavi FA4JR, eski in fouy en pli gro trou dan nou finans? Oh, ben wi, in fouy en manman trou, me en serten eleman FA4JR ti neseser, parski ou dan en kriz, ou pa le tou dimoun ale, napa travay. Be selman, ki mannyer i ti fer, i ti administre, ti annan en ta problenm. Espesyalman, ou annan bann lotel, par egzanp, sa bann gro lotel, parfwa lotel dimoun pli ris dan lemonn, ki ler zot ganny zot profi, i vann aletranze, i met tou zot larzan aletranze, i anmennen zis ler zot bezwen isi, imedyatman, zot napa larzan isi dan zot kont roupi, ler ou dir sa ki pou ganny FA4JR, zot premye dan labann pou gannyen, parski zot liv i an ord, zot annan accountant, e apre, bann Seselwa ki annan son biznes, i kit son larzan swa an forex isi, swa an roupi, ler zot al demande, zot an bezwen anmenn dan zot kont, i dir, a, ou annan ase larzan dan ou kont. I en pe drol ou war sa Seselwa patriyotik, kit son larzan isi, ou dir li ou pa kapab ed li. Sa etranze ki annan son gro biznes, i tre ris, i kit son larzan, laplipar son profi, tou keksoz deor, ou donn li sa larzan. Apre, pou fer fas a sa sitiasyon, zot in larg delo, tou dimoun in gannyen. Ler tou dimoun in gannyen, se la ki in kit en gro trou, en bokou pli gro trou dan bidze gouvernman, zis in depanse, depanse. E fodre nou osi mazinen sa konteks eleksyon. I annan eleksyon ti pe vini, tou dimoun, ou bezwen donn dimoun larzan pour zot krwar ki tou keksoz i mars byen e tou e tou. E kanmenm eleksyon in pase, e sa bann bidze ti'n ganny vote, in carry on. Alor sa mon krwar, FA4JR ti'n kapab fer en pe diferan, en pe pli targeted, e apre osi realize konsekans lo bidze gouvernman e a lavenir det. En keksoz, Madanm Abel, mon admir li. E i en fantastik profesyonnel, i fer en bon travay, i eksplik dimoun. Me Madanm Abel, i kapab eksplik tou sa ki i pe eksplike, me si ou annan sitan larzan gouvernman pe donnen, donnen. Dan sitiasyon kot inflation pe vini, ou ganny larzan, ki ou pou fer? Ou bezwen depanse, aste keksoz avan ou konnen pri monte. E ler ou pe fer sa, i pe kontribye pour enflasyon monte, i pe kontribye pour ganny problenm forex. Selman kanmenm ou a dir, sa ler pour atak sa problenm, se atak li kot ou pe depans ki ou ti kapab pa depanse. Ou bezwen protez travayer, ou bezwen protez tou dimoun, donn dimoun pour zot kapab kontinyen ziska lekonomi marse, me ou fodre fer sa dan en fason pli targeting, pli entelizan. Msye Hoareau, petet ou dan biznes, eski ou'n benefisye avek FA4JR, eski ou dan plan pour fer redundancy, ki mannyer petet ou'n pase ou? Barbara, mon krwar ti le 21 Mars, kan Prezidan Faure ti mont lo TV, ti dir i pou pey tou dimoun, tou lapey pou ganny peye. OK? E la kot problenm ti konmanse. Mwan lo kote FA4JR, konman en lead pour lakonpanni, pour travayer, mon krwar i byen, i byen mannyer ti fer. I pa byen mannyer in ganny zere. OK? E wi, en pe mon lakonpanni in gannyen, en pe pa'n gannyen. E i depan, parey loto, lakonpanni loto, nou'n gannyen akoz gouvernman ti dir pa fer vin loto, e nou'n gannyen. Be i annan lakonpanni ki nou'n bezwen ekrir trwa, kat let pour eksplike, pour anvoy balance sheet, pour anvoy cash flow forecast, pour anvoy tou keksoz, pour nou, apre 3 mwan, 4 mwan gannyen. E ki Msye Grandcourt fek dir, i vre. Konman mannyer en lakonpanni, parey pour mwan, ki pour 30 an in travay Sesel, ek travayer Seselwa, nou'n pey tax, nou'n pey tou keksoz byen, e all of a sudden, ou tande, mwan mon pa pe gannyen, be selman en lotel, e mon pa pou mansyonn non lotel, bann gro lotel, ki owned by overseas, some of the richest people in the world ki own sa bann lotel, e zot, zot pe ganny FA4JR. E mwan mon ti met en plan devan ki si ou pey 100% an Avril, an kekfwa Me, Zen, apre sa, pey 50%, pey 25%. E SBC ti fer interview avek mwan, e mon ti dir en keksoz, mon ti dir, Seselwa pou ganny fer redundant si COVID i kontinyen. E sa ti an Avril lannen pase. Ozordi nou an Fevriye, e en kantite lakonpannyen in fer redundancy, espesyalman toulede kote, pour etranze avek Seselwa as well. E mwan mon'n fer, dan mon prop lakonpannyen, mon pa ti kontan, it was very difficult. E i pa fasil pour dimoun ki'n travay pour 10 an, 15 an, pour les zot ale. E sa bann travayer konpetan, e ou bezwen les zot ale, akoz ou napa revenue. E, be la mon pe get ankor en fwa pour nou fer redundancy ankor. Akoz, si ou annan en lotel ozordi, oubyen ou annan en guest house, e ou pa pe ganny touris, ou bezwen get en pe an avans, ou dir, OK, dan 3 mwan, be FA4JR pa'n arete. E in fini arete an Zanvye pour preski tou lakonpannyen, an Fevriye, ti annan en affirmative list ki zot in fer, preski zis lotel ki lo la. E, be an Mars, ler sa i fini, e si napa touris pe vini, ou pou bezwen, either Msye Hassan pou bezwen vin ek en lot kalite bidze, e mon pa krwar i pou fer sa. In fini, prezan nou, nou bezwen deside konman nou biznes ki nou pou fer. E premye keksoz ki ou tire, mon pa kapab koup elektrisite, delo, whatever, mon'n fini fer sa. So, i reste zis travayer. E sanmenm sa, la mon pou al en pe dan travayer. Pli gran dezapwentman ki mon annan avek Prezidan Faure, avek ozordi Prezidan Ramkalawan, mon krwar pe fer fas avek li osi, e Madanm Grandcourt, sorry, Francourt, pa Grandcourt, e Madanm Francourt i annan en gran job devan li. I pou bezwen sanz employment laws. E employment laws ozordi, mannyer i ete ozordi, pa conducive pour fer biznes Sesel. E mwan ozordi, premye fwa dan mon lavi, mon pa anvi konmans en nouvo biznes. Mon antreprener, mon annan 13 biznes, e mon pa pou al start en lot biznes la, ozordi. Mon pli vo mye pran mon larzan ki dan labank, met dan bond kot Madanm Abel, mon a ganny 7, 8 oubyen 10%. Akoz sa problenm ki nou pe fer fas avek la, i en problenm long term, depi lontan sa problenm i la. E sa problenm, forget FA4JR, i problenm lanplwa Sesel, OK? Nou annan en Minister Lanplwa ki touletan in get zis employees, zanmen in get employers. E ti byen sa, dan 60, dan 70, dan 80. Me ozordi nou pe fer fas avek konpetisyon dan world. So, nou bezwen sanze. Nou bezwen sanz mannyer nou azir avek travayer, travayer ek employers. Toultan employers is a bad guy, employee is a good person, OK? Alright, si ou pa vin travay kot SBC trwa fwa, SBC pou pous ou, e i dwatet annan drwa pous ou. I pa bezwen al asiz kot lanplwa pour demann Msye Dupre al laba, al eksplike akoz i pe pous Barbara. E sa problenm ki nou annan dan lalwa lanplwa ozordi. E ou le fer staff redundant ozordi. Ou konnen ki problenm pour fer staff redundant? Selman lalwa i dir ou ki pou pey sa dimoun, si mon fer li redundant. Lalwa i byen ki i dir ou pey sa dimoun. E mwan mon pare pour pey sa dimoun. Me ki mon pou al fer, mon pou al gaspiy mon letan, letan lanplwa, pour al asiz devan en tribinal, pour mwan dir, Barbara, mon pe pous ou demen. E annou al avek mwan kot lanplwa, pour mwan dir sa msye ki mon pe pous ou. E by the way, mon pe dir sa msye, mon pou pey ou tou dues, ou konpansasyon, ou redundancy, ou vakans, tou keksoz. Be akfer? Mon krwar mon ti dir ou en fwa ki ler ou anploy en dimoun Sesel, lanplwa pa konnen. Ler mon pey sa dimoun, lanplwa pa konnen. Ler mon donn li en raise, lanplwa pa konnen. Ler mon promot li, lanplwa pa konnen. Be zour mon dir, Barbara, sorry, mon biznes in tonbe, mon pe les ou ale, la lanplwa i konnen. OK? E lanplwa i bezwen konnen. So, mon krwar i annan en gran defi dan Employment Act ki zot bezwen bous sa trou. E i konmans avek 13 paycheck, i konmans ek konpansasyon, i konmans ek bann issues, mon bezwen ekrir trwa let avan mon les en dimoun ale. Tousala i pou arete sa. Personn pa le pous en travayer ki en bon travayer. The only reason nou pe fer redundancy Sesel ozordi, se akoz COVID. Si mon biznes pe byen fer, akfer mon pou pous en dimoun? Ou pous en dimoun akoz i pa pe travay. I annan diferans ant pous en dimoun, fer redundancy, oubyen fer furlough. E mon aret la menm. OK. Msye Grandcourt, touzour lo sa fer redundancy, petet Marc i dan son biznes prive, eski sitiasyon mannyer i ete, ou krwar pour dir gouvernman osi pou bezwen pe fer redundancy? Si gouvernman osi pe antre dan sa menm laliny, mon krwar la nou bezwen met lanmen lo latet, kote nou pou al ganny louvraz la? Si prive pe pouse, gouvernman osi, mon pa pou dir pouse, mon pa servi li pouse, pe fer mon aret travay akoz i pa kapab pey mwan, i nepli annan. Ki problenm nou ladan ankor la? Ben mwan, mon krwar i en grav problenm, parski ler ou pe koz redundancy, ou pe koz dimoun. dimoun, per de fanmir, ki annan son zanfan lekol, ki annan loan, mer de fanmir, ou pe koz en bon pe dimoun. I annan dimoun, se vre, si zot trouv zot lekor redundant, zot annan en rezerv. Me menm laplipar landrwa ler dimoun in travay, zot annan pa en golden handshake, me zot annan benefis ki zot sorti avek. E mwan, mon krwar, mon tris pour sa bann dimoun, i pa fasil, me selman gouvernman in war, in vin en gro gouvernman, i annan en kantite travayer, e en ler gouvernman pou bezwen les ale sa travayer, sa travayer li menm, kekfwa avek son allowance, son saving, i a bezwen en moman ou a readapte, retrouv en lot louvraz. E souvan, ler dimoun i fer sa, souvan zot al dan en landrwa bokou pli likratif, zot adapte zot, zot ganny, zot dan en biznes bokou, ler zot fer bokou pli byen ki si zot ti dan gouvernman. Par egzanp, en dimoun i annan ase, i fer en pti lotel, ouswa i ale, i al fer en bi, i envesti sa larzan, i fer en biznes. Alor, wi, i dir pour sa, tou sa dimoun, me nou konman lendividi, nou kapab adapte. Me selman en kondisyon sine qua non, se ki lekonomi i konmans pran. Parski en keksoz tre, tre enportan, tou pou depann lo ki pou arive, lo ki kalite travay pou annan. Me mwan, mon konmans, se vre, sak fwa ou tann en nouvo varyant COVID, i fer ou en pe per. Me mwan, mon krwar vreman, si nou kontinyen nou progranm vaksinasyon e nou sours kot touris i sorti, zot kontinyen vaksinen, e an plis, sa bann varyan, vaksen i marse lo sa diferan varyan, to ou tar, pa avan tro lontan, nou a konmans reganny touris vin isi Sesel. Selman, ou bezwen realize, i annan en kantite dimoun, mwan parmi enn sa bann dimoun, ki nou'n fristre pandan en an, nou pa'n kapab bouze. Nou preski dan nou lakaz, preski dan en prizon. Me ler, la nou realize osi, ler i tir sa baryer lo nou, en kantite dimoun pou anvi pou sorti, pou al vwayaze. Ou pa konnen ki kalite, sa ki kontrent, se ki sa maladi. Ki mannyer i pou evolye, si ou pou bezwen papye vaksinasyon, selman, zis pou dir ki dimoun sa letan, si zot ganny redundant, i a ganny lezot loportinite pour zot. E mon konnen en kantite dimoun ki'n prepare en pe pour sitiasyon, pa zis depann lo en income. Apre osi, nou annan file sekirite. Savedir, si en dimoun i pa war li avek en travay, i annan file sekirite ki sa dimoun i bezwen ganny larzan pour li viv. I pa parey ou aret travay, ou pa ganny nanryen, ou al lo semen. Non, i pa koumsa. Ben, mon le add en pwen lo sa ki Msye Grandcourt in dir. Ou ti fer en show avek en madanm, Ingrid Sinon, lekonomis osi. E i ti dir en keksoz, ler ou perdi ou louvraz, menm la ou leve, i annan de kalite dimoun. I annan enn ki pou tonbe, tonm ater, pa kapab leve, i bezwen tay kot gouvernman, al rod en saler, en URS, en keksoz. E sa i byen. E sanmenm sa ki gouvernman i dwatet fer. E dwatet fer la, ki sa, obviously, pou annan plis redundancy. Me madanm Sinon ti dir en lot keksoz, i annan lot kalite dimoun ki ganny pouse pour fer pli byen ki son lekor. I ale, i al konmans aprann, i aprann en keksoz nef, i fer son pti biznes, e i enportan. E en dimoun ki mon annan kantite respe pour li, se en madanm ti travay pour mwan. E ler li in ganny fer redundant, in konmans son biznes fer gato, i ti pe fer gato akote li. Be la in refer, in konmans fer, e ozordi mon krwar i pe fer trwa fwa plis larzan ki i ti pe fer ler i ti pe travay pour mwan. E I tip my hat off to a lot of these people. Sanmenm sa entrepreneurship la. E i pous dimoun, akoz you desperate, espesyalman si ou annan zanfan, ou annan lekol pour peye, ou bezwen income. E be selman at the same time, ou mazinen, gete, si mon ti en sarpantye ler mon ti zenn, mon a fer de trwa sez, mon a vann. E koumsa i marse, lavi i mars koumsa menm. E toultan mon servi mwan konman en legzanp. Ler mon ti kit Sesel, ler mon ti al Lanmerik, mon ti napa larzan. Mon ti telefonn mon manman, mon papa, pour zot, zot osi, mon manman osi ti napa larzan. So, mon ti al mont seval, mon ti vin en farmer, e en cowboy. E toultan dimoun i rir mwan, mon dir, wi, mon ti en cowboy. E mon ti annan 18, 19 an, e mon ti anmas mon larzan. Apre, mon ti al koup wheat, ble, parey nou dir. E mon pa ti konn koup wheat lo en combine harvester, mwan. Mon ti aprann, e again, mon anmas mon larzan, e nou fek pe koz lanez, liver, i telman fre ki ou deside pour fer en lot keksoz, e mon deside pour mon retourn liniversite, e ozordi mon la. So, i pous ou en pe pli hard pour fer sa. Be it goes back to sa dezir pour travay. E ou'n lev 5 er bomaten pour vin la, pour vin travay. Ou pa pares ou. E nou, nou annan en problenm Sesel. Nou met tou Seselwa dan en konteks ki nou dir Seselwa i pares, Seselwa pa le travay. Mon fek desann la sorti La Misère, ti annan de zonm pe netway semen anler kot Viewpoint. OK? Be sa de boug in lev 5 er bomaten pour zot vin fer zot louvraz. E mon garanti ou zot pou fini 7 er, 7 er edmi. La zot annan en swa. Zot kapab arete, pran zot larzan ki zot fer, al asiz kot zot, al dormi, vey TV. Or, zot kapab al travay ankor. Al rod en lot zournen. E sa mon pou dir ou, lanplwa i bezwen sanze. Nou mantalite travay pour ganny zis en saler, in fini sa. OK? Si ou le fer en job apre ou kit SBC apre midi, be nou bezwen les ou. Si ou anvi, akoz ou anvi, kekfwa ou anvi en loto, ou anvi anvoy ou piti liniversite, be nou, all the time, nou dir gouvernman ki pou fer sa pour ou. Ou pa bezwen worry about university ou. Ou piti a ganny DA, gouvernman ki pou peye. Be pa koumsa lavi i marse dan lemonn antye. E mon krwar i enportan pour nou reget, e sanmenm sa mon dir Madanm Francourt, akoz sa problenm la, i en problenm grav pour Sesel antye. Seselwa i travay for. Mon dir ou 90 poursan Seselwa ki mwan mon konnen, i travay depi bomaten ziska aswar, i travay tre for. OK? Be nou, nou'n met en konteks, e ki mon pou move dan GOP taler, akoz nou anmenn etranze Sesel pour vin travay. Se akoz nou napa ase dimoun pour travay. Sa 10 poursan ki pares, oubyen sa 5 poursan ki pares, napa nanryen mon kapab fer ek li mwan. Gouvernman pa la pour anmas sa bann dimoun li. Gouvernman pa la pour al dan tou lakaz dan bomaten dir leve al travay. Si ou pa anvi al travay, be reste kot ou. Si ou anvi mor lafen, reste kot ou. Si ou anvi al lapes, i diferan. E peser ozordi i leve 5 er, 5 er edmi bomaten, i pran son bato, i ale, i lev son kazye, i anmennen. Ou aste ou pwason 11 er ler ou pe al kot ou. Be pa i travay. Be sa boug asiz ater li. Mon pa pou anmenn drog ladan, ki pe asiz, li pe gete, par egzanp, pe dir pe zwe domino, depi bomaten ziska aswar. Mon kontan domino mwan osi. Be ou pa kapab zwe domino depi bomaten ziska aswar, apre ekspekte gouvernman vini, al kot URS, al ASP, dir, gete, mon le en pe larzan, akoz mon napa en job. Job i annan Sesel. Prezidan Ramkalawan i dir, Madanm Francourt i dir i annan 1100 job right now. Be oli sa bann dimoun pran sa bann job? Mon pa kapab lev dimoun bomaten fer zot al travay, mwan. So I think it goes back to employment. Employment is, nou tou dan lavi nou bezwen leve al travay, akoz sanmenm sa ki fer GDP grow sa. Petet pour mwan azoute, Msye Hoareau, i osi konsern pour bann zenn. Par egzanp, parey ou menm ou'n dir, Lanmerik, Lerop, pour ale dan vakans, sirtou bokou zenn manrmay pe travay, no matter zot laz, si zot kapab al lav lasyet, pour zot ganny sa kiltir travay, me Sesel, nou napa bokou sa, mon krwar nou merit konmans enkilke dan nou bann zenn. Msye Grandcourt, prezan mon pou vin kot ou, en. Lot problenm ki nou'n tann koz bokou lo la, bann dimoun ki pa pey taks. Li osi en gro problenm, mon krwar en gro zean pour Sesel. E nou'n vwar osi sa bond ki'n ganny mete. Eski, konmsi koze, i de keksoz ase pertinan pour ou, nou pou al aste bond, eski la i en bon letan pour nou al fer sa zafer bond, ki mannyer nou fer dimoun pey zot taks? Ekoute, dimoun pey taks. I annan, mwan mon krwar, i annan de gran issue, en. I annan dimoun ki assess zot taks, zot taks i ganny assess, selman i la, i trennen, lannen apre lannen, pa ganny peye. Sa enn. Mwan, mon krwar sa i annan, mon estimen, par la dan 500 milyon roupi. roupi, se rough estimate par la, en. E lalwa i vedir pa ase sever an se ki konsern taks, pa ase sever. Apre, i annan en lot, en. En lot kalite, pli grav, ki dimoun pe vann dan magazen, ouswa lezot keksoz, zot pe ranmas VAT. VAT, zot pa pey gouvernman sa. Alor, sa i demann de kantite soz, ranforsman. Enn, bann marsan ki va fer sa, ou ale, ou enspekte, ou anvoy en team, zot enspekte, zot konnen zot pa pe fer sa, pof, fine, ou fine, en gro fine. Pa pou dir selman dekouraz sa enn, me pou dekouraz lezot. Lot issue, se bann dimoun ki pa pey taks, ler pou anmenn ankour. Pou anmenn ankour, mon konnen SRC, sorry, mon ti siny Secret Act, parski mon ti ganny nonmen lo en manm SRC. Alors, mon bezwen fer vreman atansyon ki mon dir. Me selman dapre sa ki mon konpran, i annan dimoun ki pa pey zot taks, i anvoy kot Attorney General, e Attorney General, sa bann ka pa pe ganny swiv pou anmenn ankour pou fer sa bann dimoun pey taks. Alor sa i annan en problenm mazeur. Alor, de, ranmas taks, bann marsan, me pa pey gouvernman, e lot kote i annan sa bann ki'n assess, ki fodre peye, me zot pe servi zot larzan konman likidite pou fer tou sort kalite keksoz, me pa pey zot taks. Yeah. Apre, pa bliye osi, Barbara, nou koz koripsyon. I annan en kantite lakonpanni ki link ek political parties dan lepase ki pa'n pey taks. E mon pou servi en political party li menm, i pa'n pey taks. So, you lead by example. So, sa enn, e si mwan mon link avek Msye Ramkalawan, mon aret pey mon taks, be sa vedir Msye Ramkalawan is party to the problem, OK? E mon krwar ozordi, i annan en lot pli gran problenm ankor, se taks i tro o Sesel. Business tax is too high. Konpare larezyon, Maurice i 15%, nou, nou 30 ek 33% on the higher level. OK? Nou annan VAT. Napa kalite taks ki nou napa. Nou annan excise tax, nou annan tou kalite taks Sesel. E mon krwar sa gouvernman pou regrete ladan. E ou bezwen fer. Ou get VAT, par egzanp, IMF in vini, in dir nou fer VAT, e lo consumption, fine. Mon konpran VAT, nou tou nou konpran VAT. Be selman, SRC napa ase dimoun pou travay kot SRC, pou tay deryer tou laboutik, pou tay deryer tou marsan. OK? E mon krwar dan 6 an, 7 an, mon'n ganny en VAT audit zis de fwa dan tou mon lakonpanni. OK? E pa ase. OK? Mwan, mon napa nanryen pou mwan hide. Be annan kantite dimoun, e parey Robert i dir, ou anmas en keksoz, mon vann ou en keksoz, mon sarz ou VAT, selman mon pa pey sa VAT. So, i en gran problenm. It goes back again to the size of government. Gouvernman i tro gro, Sesel i annan 100 000 dimoun, OK? Lontan, tou keksoz ti vin dan por avek airport. I ankor pe vin dan por avek airport. Nou ti met en taks, 15%, 20%, whatever it was. Dimoun ti peye, fini, gouvernman i anmas son larzan. Mon pa bezwen 100 dimoun dan SRC pou tay deryer tou dimoun pou VAT. VAT in kree en lot problenm pou Sesel. Mwan, mon bezwen hire en dimoun spesifikman dan mon lakonpanni, zis pou fer VAT return tou le mwan dan tou lakonpanni. E i vin en problenm sa. E gouvernman zanmen ti mazinen. Zot ti pe mazin konbyen larzan mon pe anmase si mon fer VAT, akoz IMF in dir zot i byen. Pa tou keksoz ki IMF i dir ou ki byen. E zanmen mon pou bliye Msye Shah, Msye Anand Shah, defen Anand Shah, ti dir ek gouvernman. Msye Patel, mon krwar osi in dir menm zafer. Wi, i byen lo papye. E ler ou fer en spreadsheet, tou keksoz looks good. Be selman, ler ou bezwen vin fer anmas sa taks, e i pa pe marse. Mon bezwen dimoun pou anmas taks, parey partou dan lemonn. E i pa'n marse. VAT, kanmenm i pa anmas larzan, son mannyer, fason ki nou pe fer Sesel, i pa byen. E nou bezwen regete sa. E sa en keksoz pou, again, Msye Nadir pou regarde, akoz i en burden lo SRC, already pa pe anmas business tax, konman i pran letan pou li al anmas VAT? OK? So, OK. Apre, lot keksoz, parlan business tax, i annan en kantite bann gro lotel, par egzanp, ki vin fer en biznes isi. Zot vin fer en biznes, zot ganny en kantite konsesyon pou zot vini, zot import keksoz duty free, Zot vini, annan i ganny menm karbiran pour fer marse, tousala. Zot normalman, zot in adopte dan lepase en politisyen, zot in adopte li. Li, i a fer sir ki i ganny tou son konsesyon e tou. La, i a konmanse, i a build son lotel, a tou son konsesyon. Pri keksoz ki i met ladan in gonfle. Apre, depreciation, i ganny allowance lo son tax, ler i pe depreciate, i pa pou peye pandan tou tan letan. Apre, ler bann keksoz ki servi dan magazen, dimoun konman marsandiz la, li i annan de pri ki pe peye li. I annan en pri ki pe peye isi, en pri ki pe aste, en pri ki pe sarz isi. Savedir, apre ler i bezwen keksoz, dra, lekipman, tousala pe ganny sarz plis ki arive. Alors ki ou annan, ou annan en kantite biznes, gro lotel, ki detri nou lanvironnman pour nou met sa lotel, i fer nou, nou sibir konsekans, nou annan traffic jam, i annan keksoz, me zot benefis ki zot anmenn Sesel i minimal, parski zot annan tou sa bann sistenm, parski zot kapital i sorti aletranze, zot ganny peye aletranze, zot anmenn en pe larzan isi pour zwe. Ler zot ganny problenm COVID, gouvernman ki pran zot larzan pour zot. Nou, nou sibir konsekans lanvironnman, traffic jam. Apre tou sa bann dese ki sa bann lotel pe fer, se nou ki bezwen al rod en landrwa pour al mete. I kout bokou pli ser ki nou sarz dimoun pour al anmas tousala, parski i annan en kantite kou nou pa pe konte. Mazin ou konbyen pou koute si pour amelyor trafik ant Beau Vallon avek lavil nou bezwen fer. Tou sa bann gran miray, lakaz dimoun pour nou kase. Parski sak fwa nou azout en lotel, kote dan nor, kote Beau Vallon, kote Bel Ombre, tou sa loto pou bezwen pas lo sa semen. E la nou pe kontinyen. E azout sa dan sid, azout sa partou. Gete ki zour touris i konmans remarse tou sa bann lotel, i pou gridlock, ou pou pas trwa, kat touris vini, pas 3, 4 er, 3, 4 erdtan zot holiday dan traffic jam Victoria. Barbara, mon pou dir sa dan en pti pwen vitman. Sa zafer tax, it goes back again, ki Msye Grandcourt fek dir, ki en gro lotel i ganny depreciation. Mon fer en lotel 100 milyon, mon depreciate it over kanmenm 25 years, zanmen mon pey tax. OK? So, konman sa fason pour zot semen pase, wi, be i annan depresiasyon lo sa building li menm, e parey in dir, si mwan mon fer vin dra, en dra ki 10 dolar, be mwan mon met 100 dolar lo la. Personn pa konnen sa. Transfer pricing, mon dir mon pe aste avek mon lazans overseas, personn pa pou war sa. OK? E on top of it, ler i fek anmennen, i duty free, napa nanryen, i pa pe pey nanryen. OK? So, Sesel pa pe ganny nanryen. Ou, okontrer, ou annan en pti guest house, ou fer vin 20 dra. Ou pe pey tax lo la. So, nou, nou pe pey konsekans pour bann gro lotel. E mon napa problenm avek gro lotel. Problenm i se mannyer nou'n zer tax. Nou ti fer touris, nou ti fer lotel, bann gro lotel ganny fer Sesel, akoz nou ti dir napa five star. Me bon pe letan pase, OK? Nou'n anmenn five star hotel Sesel, apre nou'n fer marketing, nou dir Sesel five star destination. Ozordi, i en destination, period. Maldives i annan five star, nou annan five star, Maurice, tou dimoun i annan five star hotels, OK? Be problenm se ler, konman sa bann lotel pe anmenn larzan Sesel, OK? E mon pou fer vin en lot legzanp, marketing funds. Si mwan mon chain lotel, OK? Mon ganny sarze, se pa 4% oubyen 10% par lannen pour mon marketing expenses overseas. E ki arive, e avek sa, se mon tir sa larzan, mon anvoy overseas, e again, mon pa pey tax. OK? So, mon paret la. E I think nou annan ase gro lotel Sesel, in ler pour nou regard en kou nou tourism industry, mannyer i ete, me sa en topik pour en lot zour sa. Mwan, mon ti a kontan vreman konfirm sa pwen. I annan ase gro lotel lo Sesel, zot fer kantite dega, Nou annan en kantite zenn dimoun ki pou oule ouver bann pli pti lotel. Nou bezwen rezerv sa pour Seselwa, parski se sa ki sa fanmir ki annan sa pti lotel ki pou anvoy son zanfan lekol, kekfwa li menm i pou pey li menm dan son pos pour anmenn son zanfan liniversite. Apre li, ler i fer profi, i napa landrwa pour kasyet son profi, son larzan i reste dan labank isi Sesel, i amelyor nou rezerv. Napa, ka i dezastre pour fer en lot lotel, bann gran lotel isi Sesel. Zis sa wikenn mon ti al get Mahe Beach. Fodre ou war dega Mahe Beach e konbyen i pou koute. Se en keksoz nou pa mazinen ler nou war sa bann gro striktir beton, parey enn pe konstri anler la lo Beau Vallon, lo glasi Beau Vallon. Ler sa striktir pou fini avek sa lotel la, zot pa pou tire la, i pou kit la, e se zenerasyon apre nou ki pou responsab pour al sey met en pe lord dan sa landrwa. Parey Mahe Beach la. Mahe Beach pou kout en ta milyon pour tire mannyer i ete. Son striktir in konmans pouri, pa kapab reservi. Alor nou bezwen fer sa, parski touris i vini pour war en lanvironnman partikilye Sesel. E plis nou met gro lotel, plis nou detri nou lanvironnman, mwen atiran Sesel i vini konman en destination. Mon annan de trwa text, mon annan en dimoun ki dir, mon konsyan ki lekonomi i dan mal, me fer li avek bon planifikasyon e osi konsiltasyon. E i annan en dimoun i dir, lo Praslin, napa loportinite travay e tou nou workforce i lo ghetto. Praslin napa landrwa pour reskill, menm la kontrakter pe rod mason, sarpantye napa. E apre i annan enn ki dir, zot in dir ki annan plis ki 1000 travayer, selman nou war etranze ankor pe travay. Mwan la ankor, mon pe espere ki pe arive Sesel, tir en pe sa bann vye dimoun osi ki dan lanplwa, met sa ki zenn e ki kapab. La, sa vedir ki nou pe fer avek GOP, avek laz ki nou merit tir dimoun dan lanplwa. OK. Well, mwan konmans avek reskilling. I think nou annan en minis ozordi ki ti dir dan context of reskilling, i enportan. Reskilling i enportan touletan. I pa enportan zis ozordi. Akoz ou perdi ou job, Barbara. Apre tou, ozordi ou pe fer interview kot SBC. Pa vedir ou pa kapab travay konman en front office manager dan en lotel. So, nou pou reskill dan kwa? OK? Nou pe asiz Sesel, nou ekspekte ki en dimoun parey ou, ou pou vin en mason oubyen sarpantye. OK? Me, mon krwar mon ti dir lot zour. Ozordi, nou ler nou ti pe grandi, mon krwar Ben en pe pli vye, ler nou ti pe grandi, nou had aspiration. Sa letan tou dimoun i dir ou vin en kaptenn. Personn pa dir nou vin en pilot, akoz ti napa avyon. Ti dir ou vin en kaptenn, al travay lo bato, oubyen ou pran en farm, or whatever. OK? Personn pa ti dir nou al rod en master's degree. Kekfwa en dimoun dan fanmir ti vin en dokter, kekfwa, oubyen en lawyer. OK? Si ou demann en zenn manrmay ozordi, ant, let's say, 14 an avek 18 an, demann li, ki ou ti a kontan fer dan ou lavi? Mwan, mon konnen kantite, mon fer interview, lontan zot ti dir mwan, tou bann fiy i dir mwan zot le al travay Air Seychelles. Kantite fiy i dir mwan zot al travay Air Seychelles, ti en laspirasyon pour zot al travay Air Seychelles. I annan i dir ou i le vin accountant, i le travay dan accounts pour li vin accountant. Nou problenm ozordi, lekel ki anvi vin en NNN Sesel? Eski en manrmay ozordi i annan laspirasyon pour li al fer lili dan en lotel? Kanmenm nou anvoy li STA. OK? I napa sa laspirasyon. Napa en manrmay ozordi ki dir ou i pou anvi al travay kot IOT pour li met ton dan bwat. OK? Although IOT i annan bann zoli job osi, apart from koup pwason. OK? Akoz nou annan etranze Sesel? It leads back to the same thing. Akoz nou'n evolye e nou, konman en pep, nou'n grandi, nou'n al liniversite, i annan nou'n al liniversite. Preski tou manrmay i annan O levels at least, A levels, O levels, A levels. Manrmay ozordi i get TV, zot pa anvi vin enfermye. E sanmenm sa nou problenm Sesel. E nou prezan, nou pe zwe politik avek pour nou dir, a, be nou bezwen fermye prezan, annou reskill, retool, annou konmans fermye. Mon pou servi en legzanp SIT. SIT en bon landrwa pour aprann keksoz. Kekfwa, i pa zafer ou pa'n fer byen lekol. Ou'n fer byen lekol ou. OK? Be ou anvi vin en mekanisyen. En mekanisyen is seen as a clean job. Si mon donn en boug en swa ant mekanisyen, OK, dan en garaz, oubyen al travay IOT, i pou pran mekanisyen. Akoz? Menm problenm, OK? Lemonn antye pe fer fas avek. Lanmerik, lekel ki tir garbage dan semen? pa Ameriken, preski tou pa Ameriken, oubyen Ameriken fek vini, en dimoun ki sorti South America, i vini, i le en job, i sorti Haiti, i sorti Puerto Rico, zot ki pran bann job. Lekel ki kwi manze Lanmerik dan restoran? Meksiken. Preski tou dimoun Meksiken. Si ou al deryer dan lakwizin Lanmerik dan restoran, very rarely ou war en Ameriken, unless i en five star restoran. So, nou problenm Sesel, se nou'n grandi, nou'n ariv en staz, personn pa le vin carer, nennenn, bann louvraz, zardinye, bann keksoz koumsa. So, egzakteman. E nou bezwen realize, annou aret zwe politik avek GOP. GOP la, sa parey sa boug Praslin la in fek dir, sa dimoun ki'n anvoy sa text, OK? I dir bann dimoun Praslin lo ghetto pa pe travay. Kote zot pou al travay? Be kote zot pou al travay Praslin? Si napa lotel, ki zot pou fer? I annan de trwa dimoun i al lapes, i annan i fer en pti grin agrikiltir, me napa factory Praslin. So, napa landrwa pour zot travay apart from lotel ozordi. Akoz? Nou, nou'n dir manrmay STA, ler ou fini, ou bezwen al travay dan en lotel. OK? Manrmay STA i vini, i dir ou li pa pou fer li, li. I al travay dan front office. Akoz i al travay dan front office? I napa sa laspirasyon pour vin en housekeeping manager. So, sa GM ki sorti overseas, li, i pa abitye avek sa. I konnen ki si Bulgaria oubyen Langleter, i toultan pou annan dimoun ki pe rod sa job pour fer li, li. E nou, ozordi, nou'n ariv en staz. E one last point mon pou fer, se carer. Napa ase carer Sesel. Dimoun pe pli vye. Ou pe dir tir dimoun ki vye dan lanplwa. Be si sa dimoun i bezwen son larzan, i bezwen travay. E mwan mon kontan ler dimoun vye i travay. Mwan osi mon pros pou ariv laz retirement, oubyen fini ariv en pansyonner, be i ankor travay. E the thing is, ou pa kapab tir li lanplwa, si li i anvi travay. Oli a bann zenn pou pran son job? Nou napa, Sesel i annan 100 000 dimoun. E sa weekend mon get statistik, akoz lo pension fund, mon ti pe get konbyen dimoun ki pe travay Sesel, ki pe pey dan pansyon. I annan 49 000 dimoun pe pey pansyon. OK? I annan apepre zis over 50,000 Seselwa ki pe travay ozordi. OK? Eski ou konnen i annan zis 3800 employers Sesel, apre i annan 2000 self-employed. OK? Be nou pti, nou annan 50 000 dimoun pe travay. E by the way, gouvernman ladan, i annan 15 000 dimoun pe travay pour gouvernman. OK? E sa zafer GOP, i annan 17 000 dimoun lo GOP Sesel lannen pase. 17 000. Be 2019 ti annan zis 2.4% unemployment Sesel. 2.4. Dan 100 000 dimoun, ti pou fer 2400, be i annan zis 50 000, savedir i annan 1200 dimoun, sa job 1200 la. I byen ki sa minis in dir. I annan zis 1200 dimoun napa travay Sesel. Be selman ozordi, akoz COVID, kekfwa i annan 3000, e by Avril pou annan 5000. OK? Reskilling. Pour reskill li dan kwa? Sarpantye, mason? Personn pa le vin mason Sesel. Napa en zenn manrmay ki anvi vin mason Sesel ozordi. So ler Msye Vijay oubyen Msye Laxmanbhai oubyen i vin kontrakter Seselwa, i anvi mason pour fer en lotel, pour fer en building, napa Seselwa, i met dan papye, dan Nasyon, dan Today, napa nanryen. OK? So nou annan en gran problenm e sanmenm sa nou bezwen travaye. Apre dan long term osi, nou bezwen get nou training ki nou pe donnen, ki kalite training depi lekol. Lekol, kekfwa ou annan zanfan, i napa sa lentere pour li al fer bann size akademik. Nou bezwen donn li en route ki li i kapab fer son, vin profesyonnel artizanal, e si ou get Lerop konmela, souvan pa bann profesyonnel ki pe ganny pli byen peye, ki pe fer pli byen, me se plito souvan bann artizanal, konman bann plumber, bann elektrisyen, bann dimoun koumsa, bann teknisyen, se zot ki annan gran demann. Nou pa'n valoriz sa bann dimoun, sanmenm sa problenm. Lontan ler ou ti bezwen mason. Mwan mon konnen vye mason, ti apel Derjacques, ti reste Mamelle. Me tou dimoun ti konnen mason, en plonber. Ozordi, ou pe rod en sarpantye, ou ti le en fotey, ou telefonn X, ou kriy en boug, i fer de fotey. Ozordi, ou dir en boug fer en fotey pour ou, i dir ou pa konnen. OK? So, mon go back, i pli fasil pour aste en fotey overseas ki pour fer en fotey Sesel. E sanmenm sa problenm, nou pa'n valoriz sa bann job. E mon get IOT. IOT i annan 3000 e kek travayer, 2000 ladan, 2000 plis ladan, se etranze. I fasil. I fasil pour konnen akoz. Akoz i dir ou non, i pir kot laba, mwan mon pa le sorti. Akoz ler mon dalon i war mwan laba, konmsi sa en job pa bon. Be mwan ler mon ti pe mont seval, ti en job pa bon. OK? Sa mon dir, si IOT pe pey en dimoun 10 000 roupi, mon ti a kontan ganny 10 000 roupi, akontrer pour mwan al asiz dan laliny kot URS pour mwan al rod 7 000 roupi. OK? E sanmenm sa ki Madanm Francourt ek Msye Ramkalawan in dir, i dir, leve, E mon krwar Daniel, Msye Faure ti dir, leve debrouye, oubyen Msye Michel. Be leve debrouye. Be ou pa kapab dir en boug leve debrouye, dan menm tan, si i pa leve, pa debrouye, ou pou donn li en cheque akote. Ben wi. OK? Sanmenm sa problenm. Apre sa valorize la. Manrmay SIT, par egzanp. Bann bon manrmay, smart people, ki anvi fer keksoz teknik. Be ler zot sorti, zot napa job. Apprenticeship. Get Switzerland, en landrwa parey Switzerland, nou krwar Switzerland tou dimoun i ris. Ler manrmay i sorti lekol, zot al fer apprenticeship. OK, apard form larme, zot fer apprenticeship. Savedir, en manrmay i vin la, nou atas en manrmay avek SBC, avek ou. I war, i fer tou keksoz. Pa vedir pou fer sa job dan 1 an, dan 10 an, dan 50 an. OK? Savedir, i vin aprann en metye, e prezan, kekfwa apre i al liniversite. OK? E in ganny sa laganm. Si ou papa ti en sarpantye, in a way, otomatikman ou vin en sarpantye. Nou, mon'n grandi Fregat, ek mon granpapa, nou'n al lapes. Nou konnen kisisa sal makro, nou konnen sal pwason, anmenn fer blan fime lo latet pour al plante, tir bef en kote, al lot kote. Me ozordi, lekel ki le anmenn bef en kote montanny? Bat kannel, mon konn byen bat kannel. E mon kontan Msye Ramkalawan dir bat kannel. Dir mwan en keksoz, al dan lekol ozordi, demann manrmay ki bat kannel, lekors kannel, demann zot sa en quill, zot pa pou konnen. And the thing is, nou pa'n montre zot. Mon go back to valorize. Zot pa konpran. Mwan, en madanm, lot zour, ti annan en tonton, ler pe plant mayok, mayok pe pouse, sa madanm, zenn madanm, i dir mwan, kisisa sa? I pa konnen sa en pye mayok. OK? OK. Me mwan osi, an tou ka, pour mwan osi, mon lavi ti koumsa, Praslin. Anmenn manze koson, kas zak, kas friyapen pour fer manze koson. E menm mon ledikasyon, se mwan ki ti al lekol aswar pour ganny en ledikasyon Lerop. E mon byen fer, mon ganny en sans al dan en meyer liniversite. Me selman apre osi, en sistenm ki ou bezwen annan, se management by objective. Ou dir, ou le en zour al liniversite, ou ganny pa en tro bon ledikasyon, alor ki ou bezwen step, O level. Ou bezwen en serten lannen, dir ou fodre ou ganny sa, apre lannen, ganny sa tan A level, apre sa, apre sa. Tou dan lavi, mon krwar, si ou annan en serten obzektif, kote ou le war ou en pe pli lontan, ou pti a pti, sak mwan, sak lannen, ou dir, pour ariv la, fodre mon fer sa, fodre mon fer sa, fodre mon fer sa. E letan nou pe koz bidze osi, nou gete, la i ava enteresan, gouvernman in dir, mon fek lir, mon relir manifesto LDS, ki son bi natirelman pour donn Seselwa en meyer kalite lavi, e bidze se en mwayen pour donn sa dimoun en meyer kalite lavi, pour lit kont COVID e tou. Me fodre sak lorganizasyon i annan bi kantitatif. Par egzanp, mon favorit se soz, ACCS. Met ou la, met en dimoun la, en group dimoun, ou ganny peye. Fodre i annan rezilta. I annan rezilta, ou dir konbyen, ou nou pe depans 17 milyon sa lannen pour ou. Mon pa oule konnen si ou kapab fer, ki ou pa kapab, ki ou bezwen, mon le ki ou fer. Sa, ou'n ganny peye pour sa, mon le en rezilta apre premye lannen, la dezyenm lannen, la trwazyenm lannen. Sa nou koz lo pwen ki Prezidan Ramkalawan in fer sorti, ki bezwen rezilta. Parski nou, mwan, mon pran mon travay seryezman, ler mon get sa. Sa konman mon referans, Sesel pour tou son zanfan, ou konpran? Ki mon fer? Mon ale, mon gete ladan. Mon gete ki gouvernman pe fer. Savedir, Msye Ramkalawan, i annan kont pour li rann ek tou Seselwa, i ti etabli sa lobzektif, ler eleksyon i vini, nou annan drwa demann li. Ki mannyer ou'n fer pour achieve, ki obzektif ou'n achieve, ki ou pa'n achieve. E osi, pour li achieve sa bann obzektif, fodre i donn tou son minister kler, mon le sa, mon le sa, mon le sa, mon le sa. OK, nou napa bokou letan la, me zis, i annan dimoun dir mon tiroir kayote, mon lapey ti 16 000 roupi, en bon lapey, wi, be mon bann frer, 3 mwan, krwar mwan sa loder pa'n kapab tenir, alors in fer li malad toulezour, in bezwen kite. Mon dernyen pwen, avan ler nou terminen, Msye Hoareau avek Msye Grandcourt, nou'n vwar koripsyon in fouy en gro trou, FA4JR in fer trou, en lot trou, apre tax, sa ki pour li, E osi la, Air Seychelles. Mon krwar la pe vin etranze. Ki zot lopinyon vizavi Air Seychelles? Wi, mon a konmanse. I mean, mon pa konnen si ou'n lir avan yer, Vandredi, Air Namibia folded. OK? E pour mwan, Air Mauritius in ale, Air Namibia la i ale, e i annan ankor casualty. OK? E mon link back ki ou pe dir, eski koripsyon ki'n fer Seychelles antre dan sa trou? Wi, partially, kekfwa, mon pa kapab point fingers, me selman, si nou, nou'n ale, nou'n sanz lorganizasyon, nou'n restructure Seychelles, e nou'n perdi sa ta larzan, ozordi, se nou bezwen deside ki nou anvi fer. Mon krwar, ler mon'n ekout Msye Bernard Georges dan Lasanble avek Msye Jean Willing, in fer tre kler ki, wi, nou'n anfonse, nou annan apepre 50, well, ti 31 milyon, e selman si nou donn zot sa subvention, 10 milyon, 5 milyon, sa lannen 10, lot lannen 5, i ava apepre 50 milyon dolar ki nou, ou ek mwan, avek lepep Seselwa ki pran sa kou. E nou napa en swa. Si nou ferm Air Seychelles International, nou pou peye. Si nou pa ferm li, nou pou peye. So, you know, i annan keksoz ki'n arive, e nou pa kapab ni koz zis travayer. Is Air Seychelles inflated as far as number of workers? Possibly, mon pa ladan, mon pa konnen. E si ti inflated, e board pa'n fer nanryen, oubyen management pa fer nanryen, sa zot problenm. Be selman, going forward, i fasil, OK? Nou pou bezwen pey sa kou, sorti avek Etihad once and for all, become a regional airline, parey Robert in dir, set management by objectives, ki nou anvi fer avek Air Seychelles, e deside si nou kapab have a leaner, meaner organisation. Mon pa krwar Air Seychelles ek de avyon ozordi, ek domestik, i bezwen 600 travayer. Mwan, personally, OK? Mon pa konnen lekel travayer perdi zot job, pa perdi zot job. Ti dir 200 travayer, apepre 192, mon krwar, pou perdi zot job si international goes away. That's not the point. The point is, si nou le kit Air Seychelles, nou pou peye. Si nou pous li, nou pou peye menm. So, nou bezwen peye. Peye, met en nouvo board, met nouvo management, tir as many etranze, mon krwar i annan en kantite Seselwa ki kalifye kapab fer bann job, e move forward with it. Donn li 2 an oubyen 3 an, management objective, ki konnen nou pe al donn li 10 milyon subvention sa lannen, e 5 milyon lot lannen, e Msye Bellamy, the CFO, in dir, i ase pour zot kontinyen, pour zot break even. So, se tou, ou restructure, ou reorganize. Selman, si dan 3 an, zot pa pe fer larzan, oubyen i bankrupt, i vin Lasanble, demann ankor 10 milyon, then sorry, then we have to take a decision as a company. Parey Air Namibia in fer, i dwa 480 milyon dolar. Be ou ki pou peye, taxpayers ki pe pey sa larzan. OK, mon donn ou ankor en minit, apre. OK, ankor en minit. Mwan, mon krwar, en keksoz i strange. Mwan, mon ti parmi premye direkter Seychelles. Mwan, mon ti ganny tire konman direkter, parski nou ti annan en paper airline, nou ti pe fer en kantite larzan, trwa avyon ki ti vol isi, nou ti donn zot zot drwa, nou ti anmas larzan pour gouvernman, apre ti annan domestik, apre ti annan, nou ti pe fer larzan. E apre, kan, akoz nou bezwen kree Air Seychelles, akoz ti annan en koudeta, koudeta ti lead pour en atak mersener, apre ti annan en kantite nasyonalizasyon, lotel ti pran, ti kree en enstabilite. Ler ti annan sa enstabilite, avyon konman British Airways, lezot ki ti vini, i dir i annan tro bokou enstabilite, zot pa'n vini. Se sa rezon ki nou bezwen kree Air Seychelles. Fodre kler. Apre, ler Air Seychelles in ganny kree, i annan Kaptenn Marie lot zour, in eksplike, en kantite dimoun in montre, i annan en kantite inefficiency. Menm ler Air Seychelles pa ti pe fer profi, zot ti pran larzan ki, demann gouvernman larzan ki donn zot, i met dan Air Seychelles, i ti kont sa konman en reveni e zot ti pe fer profi. Zot ti pe fer en profi. An tou ka, mon krwar, Air Seychelles ozordi parey en zanfan andikape. Nou bezwen gard li, protez li, me selman en zour, petet mon'n mal sorti, servi mon legzanp, be en zour nou pou dir, si ou pa soz, ou pa ariv ou obzektif, nou pou bezwen les ou ale. An plis, sak fwa nou rebrand Air Seychelles, in kout nou en fortin. Menm Rome la, i annan en espes gro palet avek porcelain design pour first class Air Seychelles. Pa ni al serse, ou konnen ki kantite keksoz in gannyen fer gaspiye, gaspiye. Vwala, Msye Grandcourt e Msye Hoareau, mersi pour vini bomaten. Mon look forward pour zwenn zot en lot zour dan nou progranm, petet apre lanons Bidze nou ava analiz en pti pe. E toudmenm, pas en bon lazournen ozordi. Mersi, Barbara. Mersi, Barbara. Touzour en plezir pour vwar ou figir souriant, byen to le maten. Mon apresye bokou sa lesanz. Mersi. Mersi. Mersi, Barbara. Mon zis mersi osi, be selman, ou bezwen en pti pe plis letan pour diskite, espesyalman ler i annan de nou. E i annan kantite keksoz, e mon krwar ou bezwen pran li dan izolasyon, parey GOP, i annan keksoz ki mon krwar ou bezwen annan en gran deba lo la. E lanplwa, sanz lalwa, e bann keksoz koumsa. So, next time, nou ava organiz pli byen. Mersi ankor enn fwa, bonn zournen. E pour dan lakour, vwala, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi. Mon swet ou en tre bon lazournen Lendi.